DZGB. Alas 5:11. Maray na hapon mga tungoy po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baratang marulawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBM DZGB. Sa mga baratang unyan para sa aga. Inotuntan bareta halid dyan sa luwas. Si Ans Galero. Ans, kamen. Dahil nagpatakot sa COVID-19 pandemic, nagkapirang mga grupo di sa probinsya Kanalbay. Tanganin na dahil maiselebrar ang World AIDS Day. Ining matapos na gibuhon asin matrayong pong maikondusir sa Albay at Sudungo niya na pagkahapon ang pagselebrar o pakikipagsabay Kanalbay Provincial Health Office sa panginganap ni Dr. Estela Zenit asin man kan GMB call for SRHR o ining pig-apod na Gentleman Vehicle for Sexual and Reproductive Health and Rights Incorporated ang sarong living rosary niya na pagkahapon sa siring na venue. Nakatuyuhan sigun kay GMB call President Richard Hayag kan aktibidad na iutangani na mas mapahiwas pa ang kaaraman kan publiko may kinaaraman sa AIDS pandemic na pagkakausakan na paghiwas man kan HIV infection hindi sa manlain na parte kan probinsya kan Albay. Sigun sa inda, mas kinangani dakula ang patakot na daratan pandemyang COVID-19 sa komunidad dapat manggiraray, narumdumon dan lambang saro at saro pang kataan na saro pa na helang na nakakagadan, digdi sa tuya man nakapalibutan, siling nasanakan HIV. Dagdag na Bareta, ang Skinero, DZGB. Miaras tanto, dagdag na Bareta halid dyan sa luwas. Si Luwens Barcena. Luwens, kamen. Nangapudan si Dr. Monreya Monsilia kana Department of Health CHD Bicol na makisumaro sa liwat sa kikibuhon na Second National Vaccine Day sa kikibuhon na Disyembre 16 asin 17. Ini ang ipinagunambitan ni Monsilia sa DZGB News na sinda padagos na sa pagpreparar may kinaaraman digdi dahilan tayo na-inspirar sinda na nagparataas ang numero kan mga nabakunahan kan magkondusir ni National Vaccination Day kan mga nakalihis na aldaw sa pakikipagtabangan kan manlain-lain na local government unit. Sigun kay Monsilia, dai na dapat pagpirili nin mga bakuna, dai na dapat magparapirili kay ni tangani ng dakulan mabakunahan asin maatin ang herd immunity pag-abot ka na pakatapos kan Disyembre. Pinaglalauman kit ninda na sa paagi kay ni magkakaigwan in herd immunity ang gabos asin na magturus-turus naman ang strict implementasyon kan minimum public health standards may kinaraman sa siring na bagay asin sinda nangangapudan na magtubod sana sa indang pinagpapalaw sa impormasyon bako sa impormasyon na bako man reliable tangani ng day maapektaran ang pagpapabakuna mga desisyon kan mga individual. Dagdag na Bareta, LBB. Pigo gipakan Foreign Drug Administration ang mga dokumentos para sa emergency use authorization kan experimental antiviral pill Molnupiravir. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere na 89 mga ospital sa nasyon ang nagagamit nin Molnupiravir sa lindong kan compassionate special permit. Sa sinabi na mantang ginagibo ini sinda nag-apply naman para sa compassionate special permit kon kaya kinakaipuan pamanggiraray na pag-adalan kan FDA ang mga naisimider na dokumentos. Nagluwas sa pag-aadal na nakakabawas ang Molnupiravir nin haros kabanga nin tsansa kan malalang sintomas kan virus pati na ang pag-ulakit kan sarong exposed individual. Miaras tanto sinabi kan League of Provinces of the Philippines na kadakol ng mga local government units ang nagpalyar na mataparan ang sendang target durante kang ginibong
mass immunization drive kontra sa COVID-19 dalan sa kakulanganin mga bakunador. Sinabi ni Marinduque Governor asin LPP President Presbitero Velasco na 45 mga probinsya anday ngani nakabot nin 50% sa sendang target. Sa sinabi na 30 oras ng probinsya ang nakatapar sa 50% kansa ng target mantang ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, Batanes, Siquijor asin Camiguin nakakumpleto ng 100% kan sendang target. Inabisuan kan Philippine National Police ang publiko na dai magkaigwan in traditional na ex-Christmas party kasunod kan patakot kan COVID-19 asin di ba pang variants kini. Pinarumdum ni PNP Chief General Leonardo Carlos ang abiso kan mga health officials na limitaran ang mga pagtiripon ngunya na Pasko para sa mga miyembro sa nakan pamilya asin ang mga bakunadong barkada. Idinugang pa ni Carlos na dapat imantinirman ang pagsunod sa minimum health protocols. Sinabi niya na mas marekunday ng una magkaigwanin mga pagtiripon dalan ta may patakot pa ang COVID-19 Omicron variant. Tinawan ni linaw ni PNP Chief General Leonardo Carlos na ibabalyuman sana sa ibang pwesto ang mga pulis na abo magpabakuna kontra sa COVID-19 sa paagi ni no job, no work o no duty policy. Sa sinabi na igagalang ninda ang diretsyo kan senda mga tauhan na habo magpabakuna asin di man sinda pipiriton na magpatudok. Idinugang pa ni Carlos na on duty status pamanggiraray ang mga pulis na bakunado alagad dahil sinda madedestino sa mga fatura kan pulisya. Sinabi niya na tutugutan man sindang makalaog sa kampo depende sa sitwasyon. Dahil pang na-arestrong kaso ng COVID-19 sa mga preso sa Arenmana Prison Camp kan Bureau of Correction. Sinabi ni Bucor spokesperson Assistant Secretary Gabriel Chaklag na zero COVID case ang sa indang ahensya. Sa sinabi na duwa kan sa indang mga personahes ang positibo sa virus alagad nasa moderate man sana ang mga simptomas kan mga ining. Sa ibong nalado, ipig orgulyo man niya ang halangkaw na vaccination rate kan sa indang person deprived of liberty na nasa 77%, mantang halangkaw man ang vaccination rate kan Bucor personnel. Miras tanto tanawan ni doon kan Department of Education na kinakaipuan na isaalang-alang ang sufisyenteng bilang ng mga classroom in kaso ang gabos na mga estudyante sa gabos na level magbuelta na sa mga eskwelahan tanganing magpartisipar sa limitadong face-to-face classes sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Inan pahayag ni Education Undersecretary ni Pomoseno Malaluan sa pagsasabi na ang mga estudyante sa nang tinugutan kan senda mga magurang ang pwede magsabay sa pilot run sa limitadong in-person classes. Idinugang pa man niya na kinakaipuan ay konsiderar ang classroom availability. Nagparunduma sa rong leader kan simbahan na naipagsikwal ang mga may kabiyadian asin imbes tawan ni atensyon ang mga ining. Ipinarumdum ni Camillian Priest, Father Dan Cancino, Executive Director kan Catholic Bishops Conference of the Philippines, Episcopal Commission on Healthcare kasabay kan pagurumdum sa aldaw nin mga kabiyadian o person with disability. Sa sinabi na dapat dangugon man ang nagaragay kan mga PWD dahil lantaan mga ini igwaman in diretsyo na magtaram asin makihira sa mga issues kan syudad. Idinugo pa ni Cancino na kaipuan matawan ni atensyon asin proteksyon. Mientras tanto, ang pilot in-person classes sa Metro Manila nagiging areglado kon sain dahil maninanotaran na adverse event. Sinabi na Education Undersecretary ni Pomoseno Malaluan na dahil masyandang naresubing adverse event sa implementasyon kan programa. Ang pilot implementation kan in-person classes nagpuon kan Nobyembre 15 kung sain
118 mga eskwelahan ang nagpartisipar kung saan sangkatos kaini ang mga eskwela's publikas asin 18 ang pribadong eskwelahan. Ang DepEd masumiter kang sendang rekomendasyon kung kay po ang paiwasan pa ang pilot implementation kan in-person classes. Mientras tanto, sinabi kan Department of Health na ang mga kandidato sa masunod na eleksyon pigahagad na likayan ang pagkakaigwan ng pagkampanya na pwede magresulta sa surusuan kan mga tawo. Ang COMELEC enot ng nagpatanid sa mga kandidato mantang ang Department of Interior and Local Government nagbawal man sa political campaign na pwedeng maging pagalian in infection. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sinda nangangapudan sa mga opisyales pati na sa mga kandidato sa masunod na eleksyon na diin na magkaiguan ng aktibidad na pwedeng magkausa ng surusuan o rumol-umol kan mga tao na pwedeng maging kausa ng ulakit kan virus sa mga masunod na aldaw. Nagpatanid ang COMELEC sa mga politiko na dai mahulog sa pangluloko kan mga con artist na pigsasabing kayang dayaon ang resulta kan eleksyon sa 2022. Sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez na sinda nakaresibi ng kadakol na informasyon na nagbabalong magpadalagan nin con asin pigsasabihan ang mga politiko na pwedeng magbayad para manggana sa eleksyon. Sa sinabi ng mga politikong pigdudulok kan pigsasabing operatibas kan COMELEC o mga service provider sa pagsasabi na pwedeng mabakal ang election system. Idinugang pa ni Jimenez na sala ini asin daing katotohanan ng siring na bagay, siring man sa ining scam. Sinabi kan COMELEC na ani na porobaran nindang regulasyones manangon sa pagkakaiguan in-person campaign asin rally magiging efektibo sa Pebrero. Sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez na dayon na susunod ang mga health protocol sa tahaw kan COVID-19 pandemic sa paglilibot kan ibang mga kandidato para sa masunod na eleksyon sa mga probinsya. Idadugang pa man niya na dayon pa-aplikable ang sendang giya alaga nini magkakaiguan ng efekto sa Pebrero 8 para sa national candidate asin Marso 25 para sa local candidates. Makikipagtabangan ang Philippine National Police sa COMELEC tanganay halion ang mga campaign materials base sa orden kan mga public officials o kandidato. Sinabi ni PNP Chief Leonardo Carlos nasisiguro ang pulisya na magiging patasinda sa maghali kan mga election-related materials. Sa sinabi na kung may go signal alay sa COMELEC asin Department of Interior and Local Government sinda matabang sa paghali sa nasabi mga materyales. Idinugang pa ni Carlos na gusto nindang mamantinir ang pagiging neutral kung kaya ang kada aksyon iguanin otoridad kan COMELEC. Ipigproponer kan ACT Teachers Party List na dugangan ang honorarium kan mga partukdo na maserbi sa eleksyon sa 2022. Sinabi ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na may itinaunang 1,000 pesos na across the board na dugang sa honoraria kan mga poll workers alagad sa ining marahay na matrabaho ang mga volunteers po alas 6 nin aga hasta alas 7 nin banggi. Sa sinabi na dapat gibo na 10,000 pesos lamang ang honoraria kan mga volunteers, Board of Election Inspectors para masakop ang sendang gigibuhon na trabaho.
Hinarampag kan Human Rights Group Karapatan si Ombudsman Samuel Martires na aktora na ang naisumiter na reklamo kontra sa nagkaparang opisyales kan National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Tinawan ni doon ni Cristina Palabay, Secretary General kan Karapatan na padagos ang task force sa red tagging sa mga organisasyon. Asil mga miyembros kini kariba na ang akusasyon na konektado sinda sa mga rebeldeng grupo. Sa sinabi na kanakaaging 3 taon ang task force padagos na involved sa red tagging sa Karapatan kung saan ang senda mga miyembro iyon target sa counter-insurgency operation. Inaprobaran kan Senado sa ikadong pagbasa ang propesong lakdang na may kamauotan na amendaran ang Solo Parents Welfare Act of 2000 para mapahiwas ang mga benepisyo asin sakop kini. Ang Senate Bill 1411 o propestong Expanded Solo Parents Welfare Act napurubaran sa plenaryo alagad igwanin mga amyenda na ginibo si Senador Pia Cayetano asin Risa Ontiveros. Iniigwaman in safeguards na posibleng abuso dalantaan bako kasal na magkaiba bako man automatic kung konsideradong solo parents kung igwasinda nin aki. Yan mga tugang nga detalyas kay mga baretang ngunyan para sa aga tigdi sa Radio DZGB. Sa pangalan ng mga pagriba pamirtanay sa Lado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kasi ng pagantabay.